Chapter ma piero ariyo gadek. Nyo Sara idonegi oro 127. Me amobedo oro pa kuopa Sara. Nyo Sara otho Kirjath Aba. Me no wona Hebron ilo matia i Kanan. Nyo Abraham obino oyoyi ri Sara kod hukorego. Nyo Abraham ochongo i wang' jatho pere. Nyo oluwo bong wuod pa Heth. Sano wacho, abedo jager bende abedo jabech gi win. Mi an lin paka yiko gi win. Ni anyal yiko jatho paran woki swat paran. Nyo nyithindo pa Heth joduoko Abraham sano jowacho bongo. Winju wan jat paran. Ibedo woro manigi noni die wan. Ikayiko mo wan marweg ama iripo yiko jatho perin. Ongoye dhano moro wuok wan malachero in wuoki kayiko pere. To ni inyal yiko jatho perin. Nyo Abraham ochungo bende othurere bong ji palowono. Wuon bong nyithindo pa Heth nyogo owanjo gi jo. Sano wacho, ka ber iyupar mowin ni aripi yiko jatho paran woki swat paran. Winj an bende legiri an bong Efron wuod pa Zoha. Nigo onyal miyo an otel matie i Mekpela. Mago nigi ne ma idotie i Yof palith pere. Bende pesa maromo i lidhno. Amago lali mowuok an rolin paka yiko idie win. Nyo Efron idobedo idie nyithindo pa Heth. Nyo Efron jahit oduoko Abraham idie jowinj pa nyithindo pa Heth. Wuon idier jije mokadho iye i Thib pa Sit pere sano wacho. Be jat paran. Winj an. Nyaka amiyo in lith kod otel matie iye. Nyaka amiyo gime bong in. Ipwang' pa wuod pa ji paran ama nyaka amiyo gime bong in. Yiki jatho perin. Nyo Abraham othurere piny i wang' ji palowono. Nyogo oluwo bong Efron idie jowinj pa ji matie i lowono. Sano wacho, to ka ikidho miyo an lowono, akwayo in. Winj an alamiyo in pesa ro lith. Limi pesa me wuok an. Nyo ayiki jatho paran kenyo. Nyo Efron oduoko Abraham. Sano wacho bongo. Jat paran winji bongan lowo tundo pesa maromo shako ma Silvana 400. Nyaka pesa no obedo ang'o idier an kod in. Yiki onyo ameno jatho perin. Nyo Abraham owinjo bong Efron. Nyo Abraham openg'o Silvana bong Efron ma idogo okwayo idie jowinj mobedo wuod pa Heth. Shako ma Silvana 400 pesa manyien gi jatan. Nyo lith pa Efron ma idotie i Mekpela ma idotie i wang' mama lith kod otel matie iye kod yathe je ma idotie i lith ma idotie i der je isuor. Otim adier bong Abraham rolin ipwang' pa nyithindo pa Heth i wang' ji no je mokadho iye i Thib pa Sit pere. Nyo sano gime otieko romo. Abraham oyiko Sara chege i otel palith matie i Mekpela i wang' mama meno wona Hebron i lowo matie i Kanan. Nyo lith kod otel matie iye. Otim adier bong Abraham obedi lin pa kayiko chegi ni wuod pa Heth.